Woni ha na le ri da pwe ko ya de ta khu do tu lo ma ga dai ki ti la phu sa to de pu no da ni yai ni hete na mi ba no o da ta o he sa ri so ba da pwe ti de pha ti ni yai di mu da ta e mu ni to ne mo ta e mu ni ge so ni ti la ta e ta kui ta khu ta mu do pa le ti e ti de pha no do ani ani ne ti ka ta khu ba le ta e mu ni ti ni yai no do ti phu kho phu ti da bu da we ti mu ti pa le ti e ti de pha do de no le la bu lo yi mi ge tu no ba tu ko so le amu ne me ta se ri ti ni la no I would like to wish you all a happy Valentine's Day, and I would like to thank you guys for subscribing to my channel, and then I would like you to be happy on these days with your loved one, your families, and enjoy the Valentine's days and everything that you ever wish for. Happy Valentine's Day, stay healthy and stay happy as always. It's my only wish to you all. Thank you.